segala itu. Dunia dan seisinya milikmu. Pokoknya aku gak mau tahu. Aku minta putus. Putus kamu mana sih cewek ada yang mau diselingkuhin? Sayang, kamu jangan emosi gitu dong. Kita lagi di tempat ramai nih. Kenapa? Kamu takut? Ini gak seperti yang kamu pikirkan. Gak seperti yang aku pikirkan. Gak jelas, aku lihat sendiri kamu tuh pergi sama cewek itu. Dia cuma saudara aku, bukan siapa-siapa aku. Mana ada saudara mesra-mesraan terus gandengan tangan kayak gitu. Kamu pikir aku bodoh apa ya? Selamat malam, Mbak. Izinkan malam ini kami ingin menyanyikan lagu untuk mengiringi makan malamnya yang indah. Aku sudah tak tahan lagi. 5 kali kau selingkuhi aku. Aku sudah tak tahan lagi. Mending ku stop sampai di sini. Pengaman ini daripada pacar kamu sendiri. Iya. Lagian kan kita udah putus. Putus? Iya. Kamu yakin? Yakin. Ini semua gara-gara kamu nih. Restoran apaan sih nih? Pengamen bisa masuk. Manager! Manager! Mati kali ya. Maaf ya, Mas, sebentar. Sebenarnya harusnya saya minta maaf. Maafkan teman saya tadi ya, Mas ya. Gak apa-apa, makasih ya, Mbak ya. Oh ya, sebentar. Gak apa-apa, Mbak. Kami ini bernyanyi pengen menghibur. Tapi dengan gara-gara kami nyanyi, jadi begini urusannya, jadi gak apa-apa. Permisi, Mbak.